Duh, sikilku sementil. Rasanya kayak arep muncul. Nyembarang putaran bae wis ngeblok kabeh. Dan pada baik dang, mataku juga wis ora tengkon jalan. Rasanya kier-kier kunang-kunang, kelak banget. Rasanya kayak nang arah-arah garing. Londang, nyembarang putaran kali sak mas. Jarene wingi nang gue aku arep ayu 10 putaran. Gimana Krista wis malah dari tanah kene. Ayo tanggin, mereka pemasan dia. Siap aku, awalnya kan lemes banget, kayak baterai HP 100%. Iya, ngelak iya. Wis, aja mulai payu putih biasa. Awang kuwi kelangan ion, mulai telan mas. Iya loh, ngambil pokari. Pokari, apa bedanya karo es anget? Beda ada ya, Ring. Dia kandungannya pada baik kotoran awak. Cepat ganti ion besi hilang, jadi awakku rada manggarin, rada semplok. Wih, langsung ngising dulu. Rasanya kayak udah aneh. Terkesan Nur. Tenanmu, rasanya magnes langsung nyarap nih awak. Wis siap nambah 5 putaran maning ke? Yuk! Stop. Ayo, singkari jawab, bayarin mendoan ya. Wah, nggak tahu mendoannya paling ngarep. Sikat Nur. Pokari sweat. Go sweet, go yon.